kolega sira hotu ne'ebé iha Timor-Leste. Agora mai ita bá hamutuk ho Bodegas ba vídeo sia nian kona-ba Linux ba Étika Hacker. Iha ida-ne'e tópiku ita sei ko'alia kona-ba rede AIS, sistema deteta intruzaun nian. Molok atu bá iha ne'ebá ita sei halo, ha'u sei halo intruzaun ha'u-nia an uluk, Linux ba Étika Hacker dala sia nian. Ida naran kompletu mak ida-ne'e, no mós sira tanya ne'e, iha ne'e oinsá mak ita estuda. Outra vez, rede AIS, sistema deteta intruzaun. Iha ne'e ó bá uza sistema rua, uza sistema Linux, uza uma sistema Ubuntu. Iha Linux mak, Ubuntu mak vítima, iha Linux mak ataka, atakasaun. Ida-ne'e ataka, ataka, ida-ne'e vítima. Ida suspeitu, ida vítima, oke? Ida-ne'e mak ataka, ida-ne'e ita bolu suspeitu, ida-ne'e vítima mesin nian. Agora mai ita bá haree, ha'u halo tuir. Oke, sudo, sudo gedit. Enter. Enter ne'ebá, ita haree. Oke, ita iha prosesu. Prosesu kebutuhan, boom, sai ona. Oke, iha ne'e sai ona, kompletu tiha ona, iha ne'e esplika lalais mai ita, iha ne'e setup network, address and protecting, iha ne'e hotu ona home, iha IP ba, iha ne'e kona-ba internal, iha ne'e ba internal network, iha ne'e SMP, SMP DNS, DNS ne'e, SMP, HTTP, depois SQL Server, depois Telnet Server, hotu-hotu iha ne'e hotu kedas ona, oke? OBS lakohi depois no mós HTTP port, iha ne'e hotu kedas ona, OBS lakohi esplika tan, depois SQL Server, buat ne'ebé importante mak OBS esplika ba imi, oke? Agora iha ne'e ita haree kona-ba. Agora ita bá fali conf ne'e, ita bá fali rule nian, rule, rule sama dengan, ora rule ita hein tan rule, ora rule ita mai haree fila fali rule nian sai oinsá, rule, rule nian sai mak ne'e, agora ita esplika klaru iha ne'e kona-ba protokolu verifikasaun nian, iha ne'e kona-ba alert TCP NAT ini, depois iha ne'e mós relative best ini, iha ne'e kompletu tiha ona, NAT 21, iha 21 hotu-hotu iha ne'e kompletu hotu kedas ona ba imi. Imi haree no halo tuir, oke, iha ne'e kompletu referensi sira-ne'e CVE 2000 no seluk-seluk tan, 200333, no mós seluk-seluk tan iha ne'e, oke. Iha barra-barra iha ne'e imi haree, no aprende halo tuir, oke. Ida-ne'e kona-ba iha rules nian. Agora ha'u bá ifconfig, ha'u hodi haree para halo pratika ba imi, agora ha'u bá fila fali iha sudo snort, depois mai fali ita T dash C, depois mai iha etc snort, depois snort dot rules, conf, conf, mai iha dash E, depois mai iha ita foti ida-ne'e ne'e, SNS ne'e ne'e, mai iha kraik ne'e, oke? Mai ne'e, mai iha ANS33, depois enter. Agora ne'e paketing error tanba sá mak hanesan ne'e, ita tenke cek didi'ak, haree didi'ak lai, sudo snort, HTTP snort conf, E, iha ne'ebá, E, ita la komentar tan, oke? Iha ne'e kona-ba dash D, dash E iha ne'ebá, ita tau ne'e, depois ita mai iha enter. Boom. Agora nia prosesu la'o daudaun ona, oke? Agora ita haree boom. Nia prosesu la'o daudaun ona, iha ne'e hotu-hotu kompletu hotu ona. Ita haree nia, sira nia kompletu. Ita haree mós memory card ne'e, hotu-hotu ne'e kompletu hotu. Depois nia prosesu rule engine ne'e kompletu hotu ona, mai ita atu aprende no haree no halo tuir nia prosesu, nia versaun iha ne'ebá hotu-hotu iha hotu ona, oke? Agora ida-ne'e hotu ona, ha'u bá clear fila fali. Agora mai ita atu bá haree iha sudo, depois ita fali snort nafatin, depois mai iha dash A, depois mai iha console, depois console nian, depois dash Q, depois dash U, depois snort, depois dash Q, depois snort, snort, depois dash C, iha depois etc, etc, depois snort, dash, depois snort dot conf, depois dash E, depois dash ANS33, enter. Agora mai iha ne'e prosesu ona, agora ita hein ona, oke? Agora iha vítima nia suspeitu. Agora vítima nia sistema ita, agora ita bá suspeitu. Atake ita bá suspeitu, oke? Suspeitu. Ita bá suspeitu nian. Cancel lai. Ita bá suspeitu, oke? Ita bá suspeitu, ita bá suspeitu. I agora ha'u suspeitu ne'e attacker, oke? Attacker ha'u suspeitu, vítima mak Ubuntu, attacker mak Linux. Agora mai iha suspeitu nia sistema, ba ita mai iha suspeitu nia sistema tuur hela, oinsá nia halo informasaun gathering kona-ba iha vítima nia sistema ne'ebá, nia hakarak haree vítima nia sistema nia informasaun leaking ka lae. Ita bá koko no haree, oke? Agora iha ne'ebá, agora mai iha ne'e, oke? Oke. Agora ne'e ita prosesu hela. Agora ne'e vítima nia sistema, oke? Vítima nia sistema. Agora ita suspeitu, ita no suspeitu, ita hakarak hacker. Entaun, por ezemplu, ita hakarak hatene kona-ba vítima nia sistema saida mak iha laran iha ne'ebá. Oke. Dua, um, 616, depois atu 49. Oke, depois add scope. Agora ne'e prosesu la'o ona iha ne'ebá ona, oke, oke. Agora ita hakarak atu bá haree no hatene informasaun ne'e leaking duni ka lae, maluk sira iha Timor-Leste, no mós iha non edukasaun, no edukasaun Timor-Leste sira, no mós NGO, igreja Timor-Leste sira, juventude sira, oinsá imi sai vítima no suspeitu, ne'e attacker no mós vítima. Oke, iha ne'e atu ha'u bolu vítima ho suspeitu. Iha ne'e ha'u suspeitu, ha'u nu'udar attacker, oke? Agora attacker ne'e foti ona IP address husi vítima nia sistema. Agora ita bá haree vítima nia sistema ne'e. Iha leaking, informasaun leaking duni ka lae, oke? Ita bá koko no ita haree, boom. Agora ita haree informasaun ne'e leaking duni, iha real happy there. Oke, iha ne'e informasaun leaking ne'e, iha ne'e Christmas, iha ne'e scan Nmap Christmas scan, attempt information leak, iha ne'e leaking tiha ona, oke. No mós sei barak-barak tan sei mosu tan, mosu tan iha ne'ebá. Deskulpa, ami haree uitoan, ida-ne'e vítima nia mesin. Oh, deskulpa, oh, buat halai tiha ba ne'ebé mane karik. Oh, meu Deus, Santa Maria. Oke, agora ida be, hende ha'u haree iha ne'e, buat halai lalais, informasaun leaking barak loos, tanba ha'u sei informasaun leaking, agora imi haree ne'e informasaun leaking kapás loos, i gostu loos iha ne'e. Oke, agora imi haree ne'e iha vítima nia sistema ne'e informasaun leaking, ha'u bá leten uitoan, esplika kona-ba ida-ne'e. Ida-ne'e vítima nia, ida-ne'e suspeitu nia mesin IP address. Oke, suspeitu nia IP address mak ida-ne'e. Ida-ne'e mak vítima nian. Ida-ne'e suspeitu, ida-ne'e, deskulpa, ida-ne'e vítima, ida-ne'e suspeitu, oke? Suspeitu nia mak ne'e, SMP. Agora ita, vítima ba suspeitu, ita haree, agora suspeitu mai vítima, ita haree oinsá. Agora suspeitu ba haree vítima nia sistema ne'e oinsá, informasaun leaking duni ka lae. Agora ita haree ne'e leaking informasaun barak ka lae. Por ezemplu, attempt iha ne'e detect, depois iha ne'e kona-ba scan, VPN server discover, buat hotu barak tan iha ne'e, depois discover, depois iha barak tan, barak tan, depois ita haree kona-ba iha ne'e leaking informasaun ne'e, iha ne'e mós leaking, iha ne'e mós iha tan leaking tan fila fali ona. Oke, informasaun leaking tan, leaking tan de'it iha ne'ebá, berarti ita hatene katak iha vítima nia sistema ne'e informasaun nian leaking tiha ona, suspeitu ataka tiha ona iha vítima nia sistema, iha atake, iha mós vítima, iha ne'ebá iha hotu ona. Oke, agora maluk sira haree ba, hotu-hotu iha ne'e klaru hotu klaru ba imi, i keta haluha, boa tarde, boa noite, bom dia, ba imi hotu ne'ebé iha Timor-Leste, no mós liuliu ba vídeo ne'e, vídeo ba halo ba ema akadémiku sira, no non akadémiku sira, governu sira, no mós NGO, no non NGO Timor-Leste sira ne'ebé hakarak atu koko, atu hatene kona-ba vítima no suspeitu nia, oinsá suspeitu bele hatene vítima nia informasaun ne'e leaking duni ka lae, labele haluha, like, subscribe, share, no komentáriu iha ne'ebá, para Omo Vegas bele halo vídeo ne'ebé di'ak liután ba imi, para atu hamenus tan imi-nia matenek kona-ba étika hacker nian. Dala ida tan, keta haluha like, share, komentáriu, subscribe Omo Vegas nia vídeo iha ne'ebá. I boa tarde, bom